Ωραία, καλώς ήρθατε πίσω σε ένα ακόμα βίντεο Market Fix News. Ονομάζομαι Hatziieremias και αυτό είναι το show στο οποίο μπορείς να άρχισεις και να ενημερώνεις σωστά και ηθικά για αυτά που συμβαίνουν στις αγορές και στην πολιτική σκηνή της Αμερικής και πώς αυτό επηρεάζει γενικότερα. Σήμερα οι αγορές είναι κατακόκκινες. Ο λόγος είναι γιατί το stimulus check δεν έχει περάσει και μάλιστα οι συζητήσεις φαίνεται να έχουν πέσει εντελώς μέχρι τις εκλογές. Πολύ αρνητικά τα νέα αυτά. Παρ' όλα αυτά, εγώ σας είπα, σας έχω προειδεάσει, σας έχω προετοιμάσει και σας λέω ότι αυτή είναι η κατάλληλη στιγμή να επενδύσετε τα λεφτά σας στο stock market. Τώρα που μιλάμε, τώρα που είναι όλα κόκκινα. Μείον 3%, μείον 4%. Dow Jones είναι μείον 3,20%. Εκεί είναι λεφτά. Ωραία. Εφόσον υπόθηκε αυτό, πάμε να ξεκινήσουμε με το σημερινό βίντεο, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τις προηγούμενες ημέρες, να δώσω λίγο το context, τις προηγούμενες ημέρες είχε διαρρεύσει το hard drive του γιου του Joe Biden, του Hunter Biden. Αυτό είχε μέσα αρχεία τα οποία δείχνανε μια φοβερή εικόνα ότι ο Joe Biden είναι διεφθαρμένος πολιτικός. Φτάνουν λοιπόν τα αρχεία αυτά στο New York Post, μια κορυφαία εφημερίδα στην Αμερική, και τα δημοσιεύει και κάνει και το άρθρο στο διαδίκτυο με έρευνα όλα αυτά και το αποδεικνύουν και δείχνουν και κάποιες εικόνες από τα emails που έστειλε ο γιος του Joe Biden. Μπορείς να δεις, έχω κάνει βίντεο συγκεκριμένο στο οποίο σου δείχνω ακριβώς τι συμβαίνει, έτσι. Αν παρατηρήσεις το κανάλι μου και δεις με το Hunter Biden που λέω ότι ο Hunter Biden πρέπει να μπει φυλακή και όλα αυτά, εκεί είναι αυτά τα βίντεο που πρέπει να δεις για να καταλάβεις ακριβώς τι συμβαίνει. Το θέμα όμως ποιο είναι εδώ? Το θέμα είναι ότι το Twitter και το Facebook αποφασίσανε να μειώσουν την διανομή του άρθρου αυτού που είχε πάει viral. Όλοι πατούσαν share. Όλοι share. Και αποφάσισαν το Twitter και το Facebook να μειώσουν τη διανομή αυτού του viral post. Και έτσι λοιπόν, εφόσον έγινε φοβερός λόγος για λογοκρισία, γιατί δεν έχουν κανένα δικαίωμα να το κάνουν αυτό. Κανένα δικαίωμα. Ερχόμαστε στο σήμερα που παίρνουν την Google, το Facebook και το Twitter, τους CEO, τους διευθυντές αυτών των τριών μεγαθυρίων μαμούθ εταιριών και τους βάζουν να κάνουν testify. Του γιατί έγινε censorship, γιατί υπάρχει λογοκρισία. Ακριβώς για το θέμα της λογοκρισίας είναι πάρα πολύ σημαντικό το θέμα. Πάρα πολύ σημαντικό το θέμα. Και θα σου δείξω ένα απόσπασμα από τον γερουσιαστή του Τέξας, Ted Cruz, τον πώς τσουρουφλάει ουσιαστικά τον CEO του Twitter και γιατί τα κάνει όλα αυτά. Πάμε να το δούμε μαζί και να το αναλύσουμε. Πολύ πολύ ωραίο θέμα το σημερινό. Chairman, I want to thank you, Mr. Chairman, for holding this hearing. Ted Cruz είναι αυτό. The three witnesses we have before this committee today collectively pose, I believe, the single greatest threat to free speech in America and the greatest threat we have to αυτό λέει είναι η μεγαλύτερη απειλή του ελεύθερου λόγου στην Αμερική. Free and fair elections. Και επηρεάζει και τις εκλογές, λέει. Yesterday I spent a considerable amount of time speaking with both Mr. Zuckerberg and Mr. Pichai. I have concerns about the behavior of both of their companies. I would note. Λέει, μίλησα χθες και με τον Mark Zuckerberg, το CEO του Facebook, και με τον Pichai, τον CEO της Google, και έχω αβεβαιότητα σχετικά με αυτές τις πλατφόρμες. That Facebook is at the minimum at least trying to make some efforts in the direction of defending. Το Facebook κάνει at least μία προσπάθεια για να έρθει κοντά σε αυτά τα οποία σκεφτόμαστε σχετικά με το θέμα της λογοκρισίας. Free speech. I appreciate their doing so. Google. Και της ελευθερίας του λόγου. I agree with the concerns that Senator Klobuchar raised. I think Google has more power than any company on the face of the planet. Έχω αβεβαιότητα σχετικά με την Google και η Google έχει περισσότερη δύναμη από οποιαδήποτε εταιρεία αυτή τη στιγμή στον πλανήτη Γη. And the antitrust concerns are real. The impact of Google is profound. And I expect we will have continued and ongoing discussions about Google's abuse of that power and its willingness to manipulate search outcomes to. Θα έχουμε, λέει, παρατεταμένες συζητήσεις για την δύναμη που έχει Google και την ικανότητά της του να κάνει abuse. Abuse σημαίνει κατάχρηση. Να κάνει κατάχρηση του αλγορίθμου της και του τι δείχνει στα search results που πατάνε οι άνθρωποι. Influence and change election results. Που έχουν την ικανότητα να επηρεάσουν και να αλλάξουν τις εκλογές, το αποτέλεσμα των εκλογών. But today,
I want to focus my questioning on Mr. Dorsey and on Twitter. Because of the three players before us, I think Twitter's conduct has by far been the most egregious. Λοιπόν, σήμερα όμως θέλω να επικεντρώσω την ερώτησή μου στον Jack Dorsey του Twitter, γιατί από τις τρεις εταιρείες το Twitter είναι μακράν το χειρότερο στο κομμάτι της λογοκρισίας. Mr. Dorsey, does Twitter have the ability to influence elections? Κύριε Dorsey, λέει, έχει το Twitter την ικανότητα να επηρεάσει το αποτέλεσμα των εκλογών? No. You don't believe Twitter has any ability to influence elections? No, we are one part of a broad spectrum of communication channels that people have. So you're testifying to this committee right now that Twitter, when it silences people, when it censors people, when it blocks political speech, that has no impact on elections? People have choice of other communication channels with which... Λοιπόν, τον ρωτάει, πιστεύετε ότι το Twitter μπορεί να επηρεάσει το αποτέλεσμα των εκλογών? Και ο Jack Dorsey λέει όχι. Αυτό είναι τρελό, έτσι. Εννοείται ότι έχει την ικανότητα, τη δύναμη να επηρεάσει το αποτέλεσμα των εκλογών. Ο Jack Dorsey λέει ότι το Twitter είναι απλά ένα κανάλι. Μπορείς να έρθεις να το παρακολουθήσεις, το κανάλι αυτό, μπορείς να πας σε κάποιο άλλο μέσο. Από το δικό μας εννοεί. Not if they don't hear information. If you don't think you have the power to influence elections, why do you block anything? Και τον λέει, άμα πιστεύετε ότι δεν μπορείτε να επηρεάσετε το αποτέλεσμα των εκλογών, γιατί, λέει, να κάνετε το οτιδήποτε block? Well, we have policies that are focused on making sure that more voices on the platform are possible. We see a lot of abuse and harassment, which ends up silencing people and having them leave from the platform. All right, Mr. Dorsey, I find your opening questions, your opening answers absurd on their face. But let's talk about the last 2 weeks in particular. Εδώ πέρα ο Jack Dorsey κάνει θέμα για την πολιτική και θα δεις ότι και πιο μετά αναφέρεται πάλι στο θέμα της πολιτικής του Twitter και ότι όταν μπαίνεις στο Twitter πατάς OK. Αλλά αυτό ακριβώς είναι το θέμα προς εξέταση εδώ πέρα. Και του λέει ο Ted Cruz, θεωρώ τις τοποθετήσεις σας παράλογες. Και τώρα συνεχίζει. As you know, I have long been concerned about Twitter's pattern of censoring and silencing individual Americans with whom Twitter disagrees. But 2 weeks ago, Twitter and to a lesser... Λέει ότι με τα άτομα τα οποία το Twitter διαφωνεί, απλά τους κλείνει το account, τους λογοκρίνει ή τους μειώνει την διανομή του post. extent, Facebook crossed a threshold that is fundamental. Τις τελευταίες 2 εβδομάδες, λέει, 2 weeks ago, ξεπεράσατε τα Twitter όρια. made the unilateral decision to censor the New York Post in a series of 2 blockbuster articles, both alleging evidence of corruption against Joe Biden. The first concern... Ωραία. Τις τελευταίες 2 εβδομάδες, λέει, ξεπεράσατε τα όρια γιατί μειώσατε τη διανομή από 2 blockbuster άρθρα του New York Post που είχαν σχέση με την διαφθορά του Joe Biden. Ukraine, the second concerning communist China. Το ένα έχει And σχέση Twitter με made την the Ουκρανία, decision, το άλλο number με one, την to Κίνα. prevent any user from sharing those stories. And number two, you went even further and blocked the New York Post from sharing on Twitter its own... Λοιπόν, ακούστε τι έγινε. Το New York Post στο Twitter έβγαλε το άρθρο, έγιναν φοβερά shares, απαγορεύτηκε, πάρα πολύ σημαντικό, απαγορεύτηκε από το Twitter να γίνει reshare το συγκεκριμένο άρθρο και να το στείλουν και στα DMs. Απαγορεύτηκε δηλαδή το άρθρο να το στείλεις στα DMs και αυτή η κίνηση. Και μάλιστα μετά το Twitter κατέβασε το New York Post όλο το account. Έτσι επειδή το ήθελε ο Jack Dorsey. Τώρα θα τη φάει εδώ πέρα, καλά. Περίμενε μέχρι το τέλος να το Why δεις. did Twitter make the decision to censor the New York Post? We had a hack materials policy that we... When was that policy adopted? Έχουμε λέει hack material policy. In 2018. Πολιτική Go ahead. What was the policy? για υλικά τα οποία So the είναι policy is hacked. around limiting the spread of materials that are hacked. We didn't want Twitter to be a distributor for hack materials. We found that the New York Post, because it showed the direct materials, screenshots of the direct materials, and it was unclear. Επειδή λέει το New York Post είχε τις εικόνες από το hack materials, αυτό έμπαινε μέσα στην So in πολιτική your του view, Twitter. if it's unclear the source of a document, and in this instance, the New York Post
documented what it said the source was, which it said it was a laptop owned by Hunter Biden that had been turned into a repair store. So they weren't hiding what they claimed to be the source. Το New York Post λέει δεν έκρυψε από όπου προήλθε το material, το υλικό του. Ήταν λέει από το laptop του Biden. Our team made a fast decision. The enforcement action, however, of blocking URLs, both in tweets and in DM, in direct messages, we believe was incorrect. And we changed it. Today, right now, the New York Post is still blocked from tweeting 2 weeks later. Και λέει ο Ted Cruz 2 εβδομάδες μετά. Which they can do at this minute, delete the original tweet, which fell under our original enforcement actions, and they can tweet the exact same material from the exact same article, and it would go through. So, Mr. Dorsey, your ability is you have the power to force a media outlet. Let's be clear. The New York Post isn't just some random guy tweeting. The New York Post has the 4th highest circulation of any newspaper in America. The New York Post is over 200 years old. The New York Post was founded by Alexander Hamilton. Λέει ότι το New York Post, κύριε Dorsey, δεν είναι οποιοσδήποτε άκυρος που κάνει shares και reshares. Το New York Post, λέει, είναι μια τεράστια εταιρεία στην οποία είναι 200 χρόνια. Την έχει δημιουργήσει ένας από τους ιδρυτές της Αμερικής. Έτσι. Δεν είναι οποιοσδήποτε. Δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό. Your position is that you can sit in Silicon Valley and demand of the media that you can tell them what stories they can publish and you can tell the... Και λέει, εσάς η θέση σας είναι να κάθεστε στο Silicon Valley και να απαιτείτε από τα media το τι θα δημοσιεύσουν και τι όχι. American people what reporting they can hear. Is that right? Και τι η Αμερική θα δει. This was a, you know, Και λέει, είναι αυτό, εντάξει, είναι αυτό σωστό που λέω. Και λέει ο Jack Dorsey, no, πάμε να δούμε τι θα πει. Person, every account, every organization that signs up to Twitter agrees to a terms of service. Όποιος λέει μπαίνει στο Twitter, πατάει σε terms και service. genuflect and obey your dictates if they wish to be able to communicate with readers. Is that right? No, not at all. We recognize an error in this policy and specifically the enforcement. You're still blocking their posts. You're still blocking their posts right now today. Λέει ο Jack Dorsey ότι κάναμε λάθος και τον λέει ο Ted Cruz ακόμα και τώρα το post αυτό το μπλοκάρετε. You're blocking their posts. We're not blocking the post. Anyone can tweet. Can the New York Post post on their Twitter account? New York Post, λέει. If they go into their account. No is your answer to that. No, unless they genuflect and agree with your dictates. Let me ask you something. You claimed it was because of a hacked materials policy. I find that facially highly dubious and clearly employed in a deeply partial way. Did Twitter block the distribution of the New York Times' story a few weeks ago that purported to be based on copies of President Trump's tax returns? Του λέει εδώ πέρα ο Ted Cruz. Εφόσον λέγεται αυτή την πολιτική, τις προηγούμενες εβδομάδες, λέει, που βγήκαν τα tax returns του Donald Trump, το μπλοκάρατε και εκείνο? Σχετικά με το τι πληρώνει στην εφορία ο Donald Trump. We didn't find that a violation of our terms of service in this policy in particular because it was reporting about the material. It wasn't distributing the material. Okay, well that's actually not true. They posted what they purported to be original. Και λέει ο Jack Dorsey, και εδώ πέρα τον έπιασε ο Ted Cruz, λέει ότι τα άρθρα αυτά ήταν μιλούσανε δεν δείχνανε screenshot συγκεκριμένα, και λέει ο Ted Cruz, όχι, λάθος. Source materials and federal law, federal statute makes it a crime, a federal felony to distribute someone's tax returns against their knowledge. So that material was based on something that was distributed in violation of federal law, and yet Twitter... Μάλιστα λέει ότι είστε παράνομοι εντελώς. Όντως ότι υπήρχε τα screenshots και όλα αυτά, αλλά είστε παράνομοι εντελώς γιατί υπάρχει και νόμος συγκεκριμένος που λέει ότι απαγορεύεται να γίνει η διανομή χωρίς τη συγκατάθεση κάποιου για τα φορολογικά του. Gleefully allowed people to circulate that, but when the article was critical of Joe Biden, Twitter engaged in rampant censorship and silencing. Έρχεται το καλό. We recognized errors in that policy. We changed it within 24 hours. This is But you're still blocking the New York Post. You haven't changed it. We have changed it. They can log into their account, delete the original tweet,
There was You the forced a Politico reporter to take down his post about the New York Post as well. Is that correct? Within that 24-hour period, yes, but we, as the policy has changed, anyone can tweet. So the Shoutout Twitter post. takes the view you can censor the New York Post, you can censor Politico, presumably you can censor the New York Times or any other media outlet. Mr. Dorsey, who the hell elected you and put you in charge of what the media are allowed to report and what the American people are allowed to hear? And why do you persist in behaving as a democratic... Ποιος σας εξέλεξε εσάς να καθορίζετε το τι θα βγει εκεί έξω? Τον ρώτησε. Super PAC silencing views to the contrary of your political beliefs. Let's give Mr. Dorsey a few seconds to answer that, and then we'll have to conclude this. Ας του δώσουμε λίγα δευτερόλεπτα, λέει, να απαντήσει. Well, we're not doing that, and this is why I opened this hearing with calls for more transparency. We realize we need to earn trust more. We realize that more accountability is needed to show our intentions and to show the outcomes. Thank you, Senator. So I hear the concerns and acknowledge them, but we want to fix it with more transparency. Πώς σου φάνηκε η απάντηση του Jack Dorsey? Ακούω, λέει, και αναγνωρίζω αυτά που λέτε και γι' αυτό είμαστε τώρα εδώ πέρα, γιατί θεωρούμε ότι πρέπει να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη καλύτερα. Ξέρεις τι γίνεται όμως? Όλο αυτό έγινε προεκλογικά, ακριβώς πριν τις εκλογές, και αυτό που τον ρώτησε ο Ted Cruz ήταν πολύ σημαντικό και ήταν η πιο to the point ερώτηση. Ποιος σας δίνει το δικαίωμα να καθορίζετε το τι θα ακούσει ο αμερικανικός λαός και το τι θα πούν τα media? Ποιος σας δίνει αυτό το δικαίωμα? Η δουλειά σας είναι να κάνετε τη διανομή. Καταλαβαίνεις τι τον είπε? Ξέρεις που τον έβαλε? Τον έριξε στα τάρταρα μέσα εκεί. Η πίεση που πρέπει να έχει ο Jack Dorsey εκείνη τη στιγμή, το κεφάλι του θα έπρεπε να σκάσει, να σου πω την αλήθεια, από την πίεση και την ντροπή που θα έπρεπε να νιώθει. Γιατί αυτό που κάνανε είναι απαράδεκτο. Απαράδεκτο. Τον υγείωσε εντελώς, έτσι. Τον μηδένισε. Πες μου την άποψή σου από κάτω στα σχόλια. Δεν ήταν πάρα πολύ σημαντικό αυτό για την εξέλιξη από αυτές τις πλατφόρμες? Γιατί εκεί που πήγαινε το θέμα, πήγαινε καθαρά στη λογοκρισία. Από πού και ως πού αυτοί πήραν τόσο μεγάλο δικαίωμα? Από πού και ως πού? Επειδή εμείς τους δίνουμε το δικαίωμα. Γι' αυτό μπες στο forum.terry.gr και κάνε εκεί πέρα την εγγραφή σου. forum.terry.gr. Και αν είσαι καινούργιος σε αυτό το κανάλι, οπωσδήποτε να κάνεις subscribe, γιατί με βοηθάει. Θέλω να κάνεις share τα βίντεο αυτά, γιατί είναι πολύ σοβαρά ζητήματα. Όλοι βρισκόμαστε στα social media, όλοι μας αφιερώνουμε χρόνο εκεί μέσα και έχουμε μάθει να χειριζόμαστε τους αλγορίθμους για να βλέπουμε αυτά που θέλουμε, αλλά και πάλι κάνουν λογοκρισία και πάλι προσπαθούν να τα ρίξουν όλα, και μάλιστα εν ώψη εκλογών που είναι οι πιο σημαντικές εκλογές του πλανήτη Γη. Απίστευτα πράγματα συμβαίνουν. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθείς. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο. Μην ξεχάσεις να δεις και τα τελευταία 3 βίντεο αυτού του καναλιού ακριβώς εδώ πέρα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σου.